Республикӑри 274 пин ытла шкул ачипе студентшӑн ыран ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. 15 пин ача парта хушшине пӗрремӗш хут ларӗ. Хӑшӗ-пӗри вара кӑҫал вӗр-ҫӗнӗ шкулта пӗлӳ илме пуҫлать. Телейлисен йышне камсем кӗнӗ? Кун пирки Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Ҫӗрпӳ хулинчи пӗрремӗш шкулта вӗренекенсемшӗн уяв пӗр кун маларах пуҫланчӗ. Кӑҫал вӑл уйрӑмах анлӑ та хаваслӑ иртрӗ. Сӑлтавӗ пысӑк, ачасем валли ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклесе лартнӑ. Ӑна федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн тунӑ. Ҫакна валли 553 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Укҫан ытларах пайне ҫӗршыв хыснинчен уйӑрнӑ. Ҫакӑ ҫӗнӗ шкула вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн уҫмашкӑн питӗ хавас. Тавтапуҫ, кам ҫакӑнта ӗҫленӗ, кам пулӑшнӑ. Шкулта пин те 206 ача пӗлӳ илӗ. Вӗренекенсем хуларан кӑна мар, пилӗк ялтан ҫӳрӗҫ. Ҫӗрпӳри пӗрремӗш вӑтам шкул никӗсленнӗренпе кӑҫал 200 ҫул пулать. Ҫуралнӑ кун тӗлне ҫакнашкал парнене тивӗҫнӗшӗн пурте хӗпӗртенӗ. Кӗске вӑхӑт хушшинчех шкула хӑпартса лартрӗҫ. Пур-ха, мӗнле вӑл хитре. Коридорӗсем шала кӗрсессӗн сарлака, класӗсем ҫутӑ та илемлӗ. Ҫӗнӗ шкулта пирӗн телестуди те, планетари те пур, ҫӗнӗ лайӑх оборудованиллӗ лабораторисем. Эпир наука ӗҫӗсем тума питӗ хавас пулатпӑр. Пирӗн малтан шкул ҫакӑн пек пысӑк та чаплӑ пулман. Вырӑн пурне те ҫитмен. Ку ҫул эпир ҫӗнӗ шкулта пурте пӗрле пӗр сменӑрах вӗренме пултаратпӑр тесе шутлатпӑр. Ачасене спорт пултарулӑх енӗпе аталантарма та майсем ҫителӗклӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ, ашшӗ-амӑшӗ шкулпа паллашнӑ май курса ӗненчӗҫ. Ҫӗнӗ сӗтел-пукан, вӗренмелли хатӗрсем йӑлтах хальхи вӑхӑт ыйтнине тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ ҫуртшӑн тав туса ачасем лайӑх вӗренме сӑмах пачӗҫ, унтан хӑнасемпе пӗрле асӑнмалӑх каштан йывӑҫҫисем лартса хӑварчӗҫ. Пӗлӳ кунне халалланӑ пысӑк уяв ыран Шупашкарти кадет корпусӗнче те иртӗ. Ҫӗнӗ кермене уҫма сумлӑ хӑнасем килмелле. Раҫҫей Президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ пулнӑ. Халӗ ҫӗршывӑн Беларуҫ Республикинчи полномочиллӗ тата чрезвычайлӑ посолне Михаил Бабича, Олимп чемпионне Аделина Сотниковӑна кӗтеҫҫӗ. Сӑмах май, Аделина пирӗн ентешӗн, Совет Союзӗн Геройӗн Александр Кочетовӑн мӑнукӗн хӗрӗ. Кадет корпусӗ шӑпах паттӑр ячӗпе хисепленсе тӑрать. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Геройӗсем шкула тума пулӑшнӑ предприятисен ертӳҫисем те ҫитмелле. Халӗ кунта хӗрсех уява хатӗрленеҫҫӗ. Строительсем, волонтерсем тирпей-илем кӗртнӗ вӑхӑтра кадетсем плац ҫинче утма хӑнӑхаҫҫӗ. Шупашкарти шкулта ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен тӑватҫӗр ача пӗлӳ илӗ. Ман ывӑл ӗнтӗ кадет курс пуҫне кӑҫал пиллӗкмӗш А класа кӗчӗ. Конкурс пулчӗ питӗ йывӑр, но вӑл тӑрӑшса спорт енӗпе, математика енӗпе. Ҫӗнӗ шкулӗ питӗ илемлӗ, чӑн та питӗ чаплӑ пулмалла. Вӗренме питӗ лайӑх пулмалла вӗсене. Ӑшӑ кӑмӑллӑ кӗтсе илчӗҫ. Пӗрремӗш шӑнкӑрава ыран пиллӗкмӗш класс ачи Артем Петров тата вунпӗрмӗш класра вӗренекен Роман Скворцов янраттарӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑнасене республикӑн пӗрлештернӗ ача-пӑча хорӗ, параппанҫӑсем кӗтсе илӗҫ. Шкул ҫулне ҫитменнисем те стройпа утма пӗлнине кӑтартӗҫ. Кадет шкулне пӗлтӗр тума пуҫланӑ. Кӗске вӑхӑтрах вӗренӳ, пурӑнмалли корпуссене ҫӗклесе лартнӑ, парка та йӗркелесе хӑтлӑх кӗртнӗ. Ыран уяв вунӑ сехетре пуҫланать. Унта мӗн пулса иртнине урамра вырнаҫтарнӑ пысӑк экран ҫинче курма пулӗ. Ҫав шутра залра пулакан паттӑрлӑх урокне те. Трансляцие пирӗн телекомпани йӗркелет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Наталья Егорова, Вадим Владимиров, Игорь Ульянов.